chibai ule voin he October ni somthum sang ni le somni pakhat in rin ni nia military council te ngai sak chui chuak turin US in angen Myanmar sipai council in amemante systematic taka ngai sak dan chu October ni somni pariata AP News in atarlan chungchanga US Foreign Ministry chuan October ni somni pakua khan chui chian na thok turin angen ti hria tani Myanmar rama sipai in thune na lak February thanua sipai dodal na kong zo te manan nia tan in atanga ron chuak no pangte puitling te mai chia te jinga mi somni pariat chu zo na zo tin report siamania thune na lak nuwa mi sang ko chuang chu jail le police station lama emo atu ka tan in jail lama ngai sakan ni na aru ka thalak satellite tanga thalak le mi puilama tan lut CDM sipailal te thu soya tanga tarlan ani UN to Myanmar Human Right Palai Tom Andrew Poin khosang sangin hei ayana sazo kanor Fraser Peturin alongen to boka chutiang bokin Myanmar mi puita chunga Human Right Bo chian awanga thunei tu te sem anni theinan Burma Act 2021 chu US Lower House a soi hawani lain AP chanchinbu in achui chiana chu tarlan aloni to a tuna chuan he Burma Act hi ataka pomle nem nge ani theinan US nei te hangen me kani KNU Brigade 5 Control Area chunga nithum chungin firfiak sipai tele KNL le te tumnga anin kapa sipai palien thi Korean National Union KNU Brigade 5 Control Area Phapun Muto District chunga firfiak Military Council sipai tele KNL le Brigade 5 sipai te chu October ni somni paruk ni somni pasari le ni somni pariat chung khan anin kapa firfiak sipai lama mi palian thi ti hria tani October ni somni paruk khan Luto Township Lophala tia in kana voi khata chuaka Duelo Township mewe khua a voi khat chuakin October ni somni pasari khan Buto Township tu hmue tha khua a voi khat October ni somni pariat khan Buto Township khopo kholoma tumni awain voinga in kana chuaka Military Council lama mi palien thia KNL lama tum ahliam le thi anam lo thu KNL lamin thu chuan siamani Military Council sipai tele kokan MNDAA te in kapin MNDAA lamin ral thuman chusak Sian State a Military Council sipai tele kokan MNDAA sipai ten in kapa MNDAA lamin ral thum thanem takan lak sak thu kokan MNDAA thupuan chuana the kokan media in atarlang October ni somni pasari chonudar ni lemni sompali vel khan Military Council sipai tele CPCL Area 1 Mupan District om kokan MNDAA sipai te in kara in kana chuaka zandar sompakhan lemni somnga vel khan kokan chunga longkhan Hesian Mokong ral rel na mun le Phang Sai mun om Military Council sipai ten Mokong District si chochia tlang chunga kokan MNDAA sipai te chu ral thum lian tak tak mangin an kapa kokan MNDAA sipai pakhata hliam thu hria tani Military Council sipai te chuan kokan MNDAA sipai te omna lam an nor meka in kana na satak thleng thei turin a in buat sei mek bok ti hmu thei ania chuti rualin Military Council sipai te chuan force zani vel mangin kokan lo ke tangin Mokong District lo khan sin supin chian mun anon thleng to a pan ko siana Military Council sipai then khat po ko chialama in son tir ani thu hria tani Mase Military Council sipai chu lotlin ni nei theilovin an la ommeka chuti lain October ni somni pasari sawatang khan MNDAA lamin operation ane na mun vel an then fai tumin Military Council sipai te tlan chia san puak thai thil tam tham takan la khom thu the kokan chanchinbu in atar lang ani khin ule kambalu khua Military Council sipai te report pathin dalan pathum kaluman ni Sakai region khin u township Yuatet kong khua sipai te report pathin dalan tia hriat lar mi pani le kambalu township me satto khua mi pakhat chu October ni somni pariat le ni somni pakwa khan tha anni thu tol chung mi tenan soi phe satto khua Military Council report pathin dalan kum somlimi u cho e chu October ni somni pakwa chonulam khan khopon lama thania Yuatet kong khomi kum somli paruk u zowena le kum somli pakhat domi mo chi itachu October ni somni pariat zanlam khan manchen le mankin kho inkara tha ani thu hria tani khin u tol chung veng him tu pol to chi muai hau pol chuan
an pathuman da that thu an soirualin sipai report pathin dalan somli pakualai an lo then fai to thu po an soiboka heng thita sipai report pathin te hi yuatet kong khua sipai in luchila an man lai po an om vereng thu tochi mue ho pol chuan an soi ani tanin tai township military council taruat administrator ta chena in halin mipanga an thi miai district tanin tai township pa kholoma pa wayama khua military council taruat administrator mipui sipai ruai tu umen thia inchu mai halania ama umen thia telin mipanga an thi thu ria tani military council taruat umen thia chena inchu october ni somni pakozing lamdar level khan mai tuam pol pakhatin hualin umen thia chu pon aron chuaka inman tir turan ti thu ria tani ma se umen thia chu pona chuaka inman tir lawa oma wangin mai tuam pol ten silaya kapin an inchu mai nan halzui boka inchunga umen thwe telin mipanga an thi thu tual chungmi te hnen atanga ria tani chuba ka in hual ani laya tlan chuak mi pakhat silaya ka zui tak po aliam chu ngai tu amani thu ria tania tukin jing lamdar kwa vela sipai lo thlengten khochung mi te andop ko le tana wangin khochunga mi pui tam tak chot tlan chuak ti ria tania sipai thlop zonga mi pui sipai ruai tu umen thia chuan CDM sarkar na thokta chu alo vona sa thin ti ria tani bok pataiya traffic police pani ka hluman ni patain khuwa mahabandula kongpuya mia chunta traffic poina traffic police control room chu october ni somni pariat chhun lam khan silaya ka nia police panian thi thu tol chung mi te hna tanga ria tani tol chung mi pakha chuan nimin lam khan police omna chu ka nia mi panian thi ti kan ria traffic police pakhat chu amuna thingal a pakhat jok liam chu damdo inan thlen hnuwa thi ani chu an in kana traffic police office chu region police chief office nen po a in hnai hlea nimin lama tang khan pataiya security chu khawin an in sengna sa hle ani tina soi chung traffic police pani ka hlum tok te chu sergeant zomin thetale sergeant miatmin uaten ni thu tol chung mi ten an soya chu in kana chu PWDF le CDM police defense force iyawari tangrol polin antiani thu social media lama thu chuan siamani pale township le salinchi township mi papani ka hluman ni pale township loka chi venga dalan niam hingthang mi pakhat chu ralthum keng polten nimin october ni somni pakozing dan ni vel khan an ron that ti in tual chung mi tenan soi tual chung mi pakhat po in kan mut tuilain khu a mi khwal ron lutin kumau suya chena in an ron luta an ron that arwang po thlan mol an phum ngal ron that tu te chuan an mai pona tuamin an khua tu tange an ni kan hrelo engwanga than nge ti chuan dalan na tho wange engwange kan sabik lo an that ti ro chianga tina soi loka chi khuwa hian chena in zasari chuang omin pale township chunga report petu dalan te chu an hna ban san turin le an ban san lawani chuan an nun na laka mo phurnan lak don lo thu tual chung dalan thian phai tu polten thu chuan lo siam to ani chutiang bokin salinchi township tongkho op to chang khuwa mi pakhat po nimin chhun khan kong thler hmun pakhata tha ani thu tual chung mi te soya tanga ria tani tual chung mi pakhat soidanin an tha tak chu welu cho in ti ania anung lama tangin atukhuman kap engwanga kap nge an ni ero kan hrelo tun anga tha tok ta chu dalana ni wanga that an ni ang tin an soya apa hi nimin khan khuwa a ain ro sana sa a sipai ka ko mai turania ti velin asoina sa tin asoi salinchi township le pale township chunga an tha de chanchin kim changtha turin achung te biak po tuman ni na a ma se kan be pop thailo ti in DVD in asoi ani salinchi township chunga hian october thlaka chungin dalan nia hriat lar mi pali than lo ni towa military council lampo in october ni somni pakua ni khachungin thlo thaina mangin tumli zat thlok kualin athli thlai ti in tual chung mi tenan soi hopin khopuya bike siam mi papakhat ka hlum ani kachin state hopin khopuya october ni somni pakua chomhadar kovel khan bike workshop nei tu mi papakhat chu silaya voiruk ka wangin athi ti in tual chung mi tenan soi dar kovel khan sabe phiu chodor bula a bike workshop a silayin voiruk velan kap tu ten nge kap engwangin ngen ka ti ero ka hrelo dalana ni le ni lo po kai chuan ka hrelo ti in tual chung mi pakhat poina soya an ka hlum tak chu hopin khopui
mia sabe mia tira konga cheng bike chasiam u thun wen ani in dalan ani le ni lo fin fial ani lo ti in DVB in aziaka hopin khopuya hian October ni som pani po khan piuso thi pola lut tura campaign mei chepakhat chu hopin PDF 10 an lo da thato ani Pi township lua sian kholal chu zu zorna dor chunga ka hlum ani Pagori jen thlanglam Pi township lua sin kholom administrator ku eso chu October ni somni pariat lailam da rukvel khan si songkong khua zu zorna dora zuwa in lain ka hlumani ti sia tani silayan ka hliamna taktuar kholal hi damdoi in pan puyan ilain athi ti in kholal chung khat nai vaiten hen atanga sia tania khochung mi te po in an tha ta kholal hian khochung mi te chu kong sang sangina vau thina poisa dil thin CDM zom tu te chu jong chuakin amantir sin tin military council te hi nangni hian engtikong ma in hne thai ngai lawang ti na soifawa aruya piang in ain so sana sa thailu tu tin Pi township MP pakhat bom siam chop mangan tha tum khan an ina chung tenen lomin an lama akholo tin kan sewek tin an soi kholal ku isua thadi chungchang hi an thil ti ni thu Pi township mi puiweng him tu polten thu chuan siama kholal zongjong te an hna bansana in hnuk dok vek turin an sia tir ngal bok military council te bailen na sausang zelin military council ten thina satba ka kholal in zalal report petu dalan tam tak than ni rengun mingladong township tin kanchi venga military council taruat in zalal phu chua chu October ni som pariat laida rukhan ka hlumania rengun khayan township kayin kan check geta nimin October ni somni pakozing lamdari lebni som khan bompuakin liam anom nuala F2Y pol le ARMS pol tang kopten nimin tlai lamdar thum le mni somli pani khan not dokong township veng som pakua yeku kon zeya mengkonga military council sipaiten bai thu ria tani chutiang bokin nizan daria lemni somli pangavel khan not dokong veng somnga pangana wana wati konga military council taruat in zalal e kuwachu silainan kapa masaka fulovin anung zui tu zania bople ke anka fu ti sia tani rengun la ta townshipa nimin chundar som pani le mini somthum panga khan township revenue department officer bomapuaka second region ye u townshipa nimin tlaidar nga le achan ve po khan dipein lamatanga lut military council sipai motor pakhat chu ye u PDF 10 landmine in an baiti sia tani nimin tlaidar level khan hlola turakal military council sipai motor pakhat chu sole launsi inkar konga PDF sole LSR PDF tang kopten landmine bominan baya military council sipaite kong tluanin silayan kap ti sia tani bok Mogwai region Taungdwenchi township ong to veng khanna takhun changjorna dora mitam takin dalan nia an hriat ma phiu thai chu bitano area mi puive hum tu polten anak dinglama le veilama kapin amuna thingal ti sia tania second region Ayaro township machi khu a military council report petu nia mingthang u kai chiale document sani tenu pa chu nimin khan than ni nimin October ni somni pakothim hlim khan naunchi iya tanga botalin lampan ta si kongdung zo akal sipai motor pani chu Ayaro township revolutionary force ARA marlam bonin mawa kai hruaiten landmine in lo baya zandari advel khan Ayaro le botalin in rina bula boma bailen nia firfiak sipai motor pani te hi chaktakinan tlana motor pakhat chu ye o kongpeng thuam bula kong thanga tlan liam ti sia tani chutiang bokin mungyua atanga suebu lampan military council sipai motor inzui chu nimin tlaidar nga pel khan Ayaro township zai khobula Ayaro PDF le alliance group tang kopten landmine in an baya le phum bom som pasarian baiba ka rocket som palian baya wangin military council sipai tam takan thi ti sia tani second region Salinchi township tongkho op tangchangchi khua dalan nia riat mawelu chole pale township lokachi khua umin swete chu nimin khan than nia sian state townchi townshipa nimin chonudar kharle mi somnga vel khan traffic police office code 212 tatpau bula bomapuaka mandaleya po nimin tlaida rukle mi somnga khan Kandochi traffic point bula bomapuak bok second region Dipeyin le Sainpin inkar chia khet khobula military council sipai motor chu
tual chung veng hem tu polten len mai na lo bain sipai pathuman thia miem miu township taya paung khuale lekapin kho inkara maitel tawar chu nimin chonudar ni le min somli parukhan Black Eagle Defence Force Mien Miu Defence Force Mien Miu Electric Gorillas People Defence Force Mien Miu MMPDF Miai Township mi pui veng hem tu le Security Pole CDSOM Miai Women Warriors M2W Miai Union Army MUA le Miai Special People Defence Force MSPDF Alliance Pole riat tangkop ten an noi thuk thu riatani Mandalay Nuathochi Township Military Council ral thom keng polte in kulna liu phiu khuwa cheng Military Council report petu dalan niam hing thang mi papakhat chu nimin jing lam khan silaya voi ni ka ni in athi ti in tual chung mi ten an soya second region Kambulu Township Military Council ta MEC Chinisiam na factory chom tu power line chu KBU UG polten nimin khan an bom non le ti sia tani Rengun Lai Township veng number ni na tiri kong number yata Niza Dar Sarivel Khan USDP party thlop tru kol ma mochi ichu anka phlum ti sia tania ma mochi hi mani lokan thatak USDP party thlop tru kol ku zela tanu puyani ti sia tani second region Chang'u Township Kim Munto Khua Military Council report petule piusothi pol roi tu ni bok ku po sian le pol te chu nimin khan silaya voi som ka da thatan ni thu mongyua heroes group 10 thu chuan siama Mandalay khopuya nimin tlai dar nga vel khan kong number somni parukna clear number somthum pariya le somthum pako inkara Military Council report petu niam hing thang piusothia pol ka pain khomi au o chu ka hlumani thu riatani kar khatchungin Military Council sipai zale somkwa pathum thi in sipai somli pali in hliaman tuar kar khat kal ta chung khan Myanmar rampuma Military Council te bailet na tum somni panga chuak manin Military Council sipai zale somkwa pathuman thia somli pali in hliaman tuar thu National Unity Government NUG Ministry of Defence in thu chu asiam hei hi October ni som pakwa tanga ni somni panga chunga thil thleng ni in thunei na ponglak tu firfiak Military Council ten rova takin voi somnga dan bo chien an chemana poi soilo tual chung mi somthum thatin hliam tur mi somni chuang le man tok mi somsari pali an omni in an soi heng thil thleng te hi social media somli le leilung chunga thil thleng hriat thei chin lak khomania la hriat lo po al om nual an rin thu an soi Myanmar rama firfiak Military Council ten dan lova thunei nan ponglak na hi thlakwa vel ni to in heti chung hian sarkar amumal lo rualin sumdon na te nun phung le hrisel na lama in enkol na te atlahniam hle to a chuba ka firfiak taka thendar na wangin thi le hliam te mana jail tan tir te le rampuma khopui tina tual chung mi pui ve hum to pol le Military Council sipai te inkana na sa takina chuak renga AAPP in thu chu asiama chuan tun thenga thunei na ponglak tu Military Council te ka wangin poi soilo mi pui sangkhat jani somni vel le man tok mi sangko le zathum chuang anom to ni nan tarlang NLD puipa ber pakhat uwen thenya chu kum somni tang turin achung thuan rel National League for Democracy puipa ber pakhat uwen thenya chu thunei na latu Military Council kotin kum somni chung tang turin achung thu an rel ti sia tania chu au kilten an appeal tur thu sia tani October in somni pakotai lam khan Nepiro lock up Dekhina District Special Court in National League for Democracy puipa Owen Thena chu kumsomni chung tang turin achung thu an rel thuni in a ukil umen luenan anem heta ani chuan voindar thumvel khan Nepiro lock up Dekhina District Special Court chuan Uncle Wen Thena chu criminal section zale somni pali e mangin kumsomni tang turin achung thun rela achan pakhat chu Uncle Wen Thena hian partia ommo phurna nei ani angin mipuita na soitur omte sila press conference te neya mipui hne nangen na thu te chua chutianga press conference nai chu criminal zale somni pali enen a inbat ni nan puwa kaini tan danlama chuan boina omlo party pakhat puipa tan sarkar bi chian na le soisel na nei chu danlam atanga soifiana omani tina soi uwen theng chu kumsomni chung tang tura chung thu relani nuwa engtan ina nge da ani don ti hriat ala nilawa thil ti sual nilawa puna mai ala nia wangin chanlet apil le thaina om thu au kil umin luena chuan a soibok ani
zirna school hong turin military council in ruam man siam ma se nu le pa tamzokin an fate school kaltiran du lo military council ten township somli ti lo ramchunga primary school zongjong hong le vek turin ruam man siam ma se nu le pa tamzokin an fate school lu tir an du lo thu hriatani November ni khatatangin region le state pakua township somli ti lo rampum huapa buddhist puithiam school telin primary school zongjong chu hongvek turin military council noya covid control committee in thu chua siama rengun khopuya school no pangnu pakhat chuan kan kaltir lawang tunma a school an honpo khan kan valu tir chuang lo tuna hun om to lo school po kalse engma an thiam chuang lawang tina soi chutiang bokin iyawri region pateng khua nu le pa te po in kan lu tir lawang hetiang khopadin munchia mintuli tlatani po in damlo na chuan lamin kan kaltir chuang don lo ti in an soiboka lasiu township mi pakhat chuan an ti chan chu internationala ramchung din mun apangai to ti an lan tir du wang chawani no pang ho hi school kaltir chi an ni em ni ti ila an lani lo covid po arun chuak le a no pang thatan alarem lawani ti na soya hetianga school hon tumani chungchanga mithen khat chuan tunaram chung boina laka rilrulak pentir tumna lek ani thu an soya chuti rualin school no pangta chu gorilla attack atanga sipaite inphenna pho anglek anni mai hlo thonna ombok ma se her khain lama nu le pa ta chuan kan mun ma hi zima kan kal lawani chuan engwange ti aron ni dona midang te ti dan kan en photanga yang helama chuan thildanga boina omlowa wangin soithiama harani ti na soi covid tho tharle waklaya military council ten school an hontir le khan rakain school tamjok chu pangai takin an kal le ti hria tani thantlang khuwa mai hal le nia chena in za chuang akang to chin state marlam thantlang khuwa chu october ni somni pakua somhadar somvel atang khan military council sipaiten khochung hun rukvel mayan hala wangin chena in somthum chuang akang cheda uvek ni in thantlang khomi pakhat chuan asoya khettet media chuan chena in za chuang akang cheto ni na tarlang ani chuan thantlang din mun chu achele a military council sipaiten mioma bazar bula cb bank ka mun khat anu dakar kharle achan ve vela tbc biak in bul mun nga a chena inan hala kangthel tu ten omlo wangin meichu me mi mai the ni lawa chu wangin in somhnia tanga somthum vel thleng akang kai ta ni tina soi chung mai kangthel tumin mi pui tu ma an omlo tlukania kangthel tura kal chuak chu sipailamin an kale meidona wangin tu ma an kal ngam lawa meichu kangkai ta zelani thantlang mioma bazar veng cb bank bula om chena inte kan chan chu military council sipaiten laipuen ka wangania chonhulama sipai ho ngein an hal le boka akangna sa zual ti hria tani he thil thlan chan chu tukin jing lam khan mipui in rokathil ru military council sipai pakhat chu thantlang cdf lamin an kap hluma chu wangin military council sipaite thinrimin khochunga an tuanta ni in khetten media in atarlang thantlang khopui chu september thla khan halalo ni to a senna in pakualai akan baka kangmai thel turakal pastor pakhat chu military council sipaiten an lo kap hluma chumhnu chuan khochung mi zongjong deuh tho an tan chuak vekani zalen media in atarlam dan chuan thantlang khopuya vengli a chena in somruk chuang akang ral ti apuang ani Thatok sarkar staff tele administrator te chu choi moina pek le khopui chunga police le sipaiten anni angchu ven himna peturin min aung hleyan thu ape firfiak sipai ruai tu min aung hle chuan thita sarkar na thok tele venglal le kholal te chu choi moina tangkapui petura ti thu ria tani chutiang chuan sarkar department lam chu firfiak sipai ho tu min aung hleyan thu apek thu letter number zanga som pakhat oblique za somriat pathum oblique som pani manga thu chu asiamani thu ria tani rualin min aung hleya kai hruaina pek pakwa po tarlan ani chu kai hruaina pakwa te chu september ni somni pariata nei tak military council security peace and rule of law committee meeting note number panga 2021 a min aung hle chuan alo soi to nia hriat ani boka min aung hle chuan thito sarkar na thoktale administrator te choi moina tangkapui pek le ansung te tanpuina peturin home department le Ministry of Union Government Department One Lamin soihona naya report peturin thu alo peto bok ani chubaka khopui chunga security khautaka kalpui turle Home Department le sipailamte thokho thaturin min aung hle chuan kai hruaina lo peto boka khetten media chuan
min ang hle kai suana pek pakua official letter chu donga chungte chu atul anga tarlan ani tur thu asoi ani ole khati zongkha voina chanchin thar kan ngai thak the chu nia ngai thatu ten zawai chunga lom thu kan soye